Alles brucht sini Ziet. Wenn es will wachsen und riefa, das muasch au du begriefa. Doch einisch isch es so wit, alles brucht sini Ziet. Alles brucht sini Ziet. Wenn es will wachsen und riefa, das muasch au du begriefa. Doch einisch isch es so wit, alles brucht sini Ziet. Alles brucht sini Ziet. Wenn es will wachsen und riefa, das muasch au du begriefa. Doch einisch isch es so wit, alles brucht sini Ziet. Immer und immer wieder hat er gefragt, bis einisch an einem Morgen, da isch er ganz sicher gsi und sagt: Gell, Mama, die Nacht ist das Bärenbaby gekommen. Das hast du geträumt, Sebastian. Das Bärenkind ist noch nicht da. Es ist immer noch unterwegs. Hey, Sebastian, wohin gehst? Ich geh nur ein bisschen zum Waldrand über, bin gleich wieder da. Aber in Wirklichkeit will er seinem Brüderli oder Schwesterli entgegengehen. Ja, die Mutter hat doch gesagt, das kleine Bärenkind sei unterwegs. Es könnte ja sein, dass es den Weg nicht findet und sich verirrt hat. Er geht zum Waldrand und von dort weiter bis zum kleinen See. Dort im Schilf entdeckt er ein paar Enten und dazwischen taucht plötzlich etwas Braunes auf. Ist echt das das Bärenbaby?